Anish is thugas Gaeilge Seaghan in Ollscoil Concordia, Montreal. Agus tá leabhar díreach fáilte aige Timothy O'Neill a héal agus a cionnachar sa bhacalóireacht agus tá cópanna aige seo ach sula tá síonn sé ahamid speakers a chuir leis. Sún sé go hana. Mis Sean. Ben sé caint ar na slite úsáidir an Greann in discursaí colínacha agus íorcholínacha mar orlis na ceistena féiniúlachta a phlé. Thosaigh athrú ó bheann ag teachta ar bhféiniúlacht Ghaeilge mar thora ar an golíonú cultúrtha ó lár an séomh hís déag amach. Mar chóirtha déobhlóid na féiniúlacht Gaeilge feachad idir sach ar an athrú a tháinig ar stíl gróige ní Gael. Níag sin feachad ar cadé hitteach nuair a dhéanann séirstá íireacht a stampa féinachar ar an bhlód na féiniúlacht Gaeilge. Rud eile mar an scoláir Gaeilge ar cuairte Montreal sin dábhlín dhearnacha am teach teachtar tuiscint gur omíród a déadach lucht na Gaeilge a chálam ó chás Québec agus a bhallart. Bhaim fothagartaí anamh An Greann in discours ar staid Québec i gceanada chuma. Tíortha Greann atá catíontas a chultúr béal Gaeilge a do sach baile. Sláinte cút agus cabhairt agus dealamh go dóibh ná áir agus go bhása an clúmh ar do ghabhall chomh fada le meigeal gabhairt. Is léir ón Greann seo gur cúis áthist an bhéal i meigeal gróige a bheith ar a ghabhall. Cúis cháire a bheith an Greann céanna de fáidig ó méláin scríbhneoir Gaeltachta. Nuair a chuir ábhar múteáire ceann isteach i dtigi chaáin tránáín ar múting. Bhí páidir gna éonar an. Dheach an tábhar múteáire agus gan de chumas Gaeilge ínta chéanamh réon eile be tá fáilte rót an nachthránig sí le banú de fáidir go méláin. Strán sé ar gur fáilte ina bhuaigh céin. Bailí Greann nach chiúnig sé. Fáilte rót a dúirt sé, fáilte rót agus cabhairt agus dealamh go dó ná ráhairt agus go bhása an clúmh ar do ghabhall chomh fada le meigeal gabhairt. Is tócha gur bhíosa go páidig nach dtéagar sí é seo ach fuair sé clabhta mar sin féin as rám garsúil a ráil custaméir. Bhaininn garsúlacht agus maslacht leis an cultúr Gaeilge. Go bráile páidig olcach ar Ghaoine bhíoh sé ar chorsan ná ar strón séir. Ba bhóileat gur bhí sin an tré a thug chun le dríochta é. Ar sesin an agaibh a feilsíoch san Irish Times. Níor chuir na scríbhneoirí eile in iad aonál ceannaína féin, formad a chuirdortha nó feann cainseoireachta. Deirigh liomsa olc a chur ortha agus barlúm de grada mé séanótha na aon rud eile. Phléigh páidig ceist na gróige san Éirinn ba chaúla a chum sé héin chumá. Éirinn ag nóthaigh cúis ag nóthaigh dúis ar achtastal sé sin an cócanas. Tá an clúmh ag titim do mo chócanas. Tá an clúmh ag titim do mo chócanas. Tá an clúmh ag titim do mo chócanas agus cadé a chuir go fása. Tá ann iireachta na maní go bhfuil ngách a chuid choíochta mar thora ar a bheith cailúnta chuid gróige chumá. Cad a dhéanamh méinis le mo chócanas an dúirt sé. Agus cad a dhéanamh má bhain agus mo ghrágeal. Bhí ceist na gróige táchtach de fáidir agus go daonn féin bhíd an na Gael riamh. Tá chrathó sin le fáil i leabhar na mreithún a chuirich fináil dhá bhó a réan duine a bhuineach féasóg de an air gan cead crí. Bhain stádas leis an gróig sa tachaí Ghaeilge. Taobh muid chun tachaí seo agus sa chothaíocht idirnáisiúnta. Dóin stíl gróige na Gael mar iarlis féiniúlachta. Bhain manig na haglaigh sa Celtaí leas a stíl áirithe gróige chun a éagsúlacht leis an aglaigh sróbhánach a chur nua. Táimid rééis teach an aglaigh ormnach go hÉireann. Bábhar iminí de choráin hasanna na normannig a bheith ghlacha le nósan na Gaeilge ar raibh an stíl gróige. Bhí na normannig tas na héir seméal chaamh ar an stíl Ghaeilge féin gathú hís déag. Agus dheach reachta chiilchinnig lena le héad a Éisreachtaí. No man or man that will be taken for an Englishman shall have no beard above his mouth, that is to say, that he have no hairs upon his upper lip. Táis gwyn nar fór an rap a bhain na reachta chiilchinnig ar deireadh, ach bhain rap a gan in ní bhó leis an golíonú cultúrtha a lean Act for the English Order, Habit and Language, 1537.
chuisc an glib mar stíl gruige measc na húisteach de Gaeilge. Dor an gnéalacha lenar aontaigh chun an é brí agus níostéannaí íorla hÉireann. Nuair a ggéil sé damraí a 8,000 dat a hen. Bheadh a héin agus íorlaí eile ghlacha le nós an asasnach áithe chun gomáidí is roiint á gocht fáilí túil an Éirinn. Bégan gus na hÉireann Gaeilge feste sasnach a chahab sa Parliament go maileach 1585 mar hapla. Yen roiint félí sa tréimh sé ceap magig dus na chéad Ghaeilge seo a ghearr an bar bhféiniúlacht an mugad gruige. Dúirt líiseach mac a bhard nach dréagach fíorghail an bhogad gruige. An rud a bhar fin gultúir Gaeilge sesin le teann úr helgan magúil. Ní réigfa domatús an do bhrúig ghalldacht hacker. Masí sear bhaíag fóla bute. Bhuaigh sé go dtach an clúmh fad de chócanas an té a séagach an stíl gruige bhúchasach. Agus darla sé me cibin gur béad ha gceist leis an gumparáid sa dáin idir ceann a bheith mail agus rá péir a bheith mail ná dúbla an tánach go bhfuil an bhríle buinteas go mailóch chumas colí an Ghaeilge ghallda an ceadú deile. Rá péir mail nach murch cuil a thug mac a bhard an arm ghallda heas de chumas colí an Ghaeilge ghallda. Ní bhain gur bhfuil rá péir féin ach saolaíoch mana sé sin áil arm ghallda eile. Saolaíoch mana a bheith hir a hóin I mun sodda múi an pyr. Tuige míid gárad féin á dúir an Ghaeilge an dáin seo. Tácht na gruige sa bhféiniúlacht agus gáisiúlacht an Éirinn. Béidir go bhféiniúlacht gur chuir an cineál seo íre muí léigean scapa an chultúr ghallda feadh tamid. Began os ciúm chéige bliain tar éis Act for the English Order, Habit and Language, 1587. Bhí gléber ó néal fós. Bhí an glib fós annachchatíonta I measc an Gaeilge fé 1596. Trá raibh a view of the present state of Ireland á scríomh ag Edmund Spencer. A dúirt gur léirú éon stíl sin gruige dá fáilstí brutishness agus fitness. Dúirt Spencer mai le féin nar bhain féiniúlacht leis a chnéad ach fánn chun féiniúlacht a chealt nó aitheantas a chealt. Sé sin go marach na Gaeilge an glib le ní féinach chuir aitheant I gcás meach an dlí ar a dáir. Níl a ráp ar mail ná manig a dreagar éoníl an masla seo. Chomhaigh sé Caisleán Spencer I nún a raibh agus dhébar ón tíre go láimh láidir I rith chagad na mléine. Ní buad an Ghaeilge bhí gogan an éimlína áfach agus nach chuir amachchaigh stocha ar cheannachar heithí níorlaí ar tochaí Ghaeilge. An buinte sin amach gan íorlaí láidre ná éas dána le dearamh a chosnóch an éonúlacht Ghaeilge. Bar a dairig leis na sasanach dul ar bhaim ar na Gaeilge lena bit clínthe cultúrtha. Sampla is ran ná the Commonwealth of Ireland le Finis Morrison 1670. A dhéan béadchaint ar cultúr na Gaeilge, go háirithe ar ainmneacha na mé. By these and like corrupt customs, neglecting our laws, they become disturbers of the peace, and after a barbarous manner, for terror or in pride, add to their names noting the chief or head, and Mac, noting the son of such a one. And thus they are called O'Neills, O'Donnells, Mac Mahonas. Tá tionachar an teach áirithe seo le feiscint in Éirinn inniuh, agus a cruthú sin le fáil in alt dar head. Can you pronounce these baffling Irish names? And fáil siach in roch nuchtán Éirinnach líne dar bannam the Daily Edge. Mar bhaga scríbach an talt darno, ach sé bun agus bar an plinte a bhí á dhéanamh ná gur thuaireach an corré ó an tismóir a thuaireach an Gaeilge chus bhfuil feachtaine nó péiliún ar go daní, tuis go dúirt an túidir gur bhanim nach an grána iad. Tá taban an 6 brocéanna uaireanta ar lucht na Francíse Canada. Sú sampla eile de sannagan a rith na gluthaí Olympacha. Bhí ran fáirte Québec I cruthú go maith. Caithfidh go chuir sé seo isteach a reintlíne ar raibh Sun News a dhéann mír ada ag maga fé ainmneacha agus slúinte na luachlasatha Québecua.
agus ag mala bhar ceart na hanach a chéanna a aistrú go bíara. Fuair na Gaeilge a níomhas úd gnéithe dá gultú dúchas, mar thora an golaíonú cultúrtha a thosaigh sa stát túdarach. Le ruúin a himplí sin ná éabhlóid cíal an go glib I gahabh na Gaeilge. Ag deire an séú istíal hí a bheith snach fós ag glíise mac bhard stádas na glibbe a chosacht. Ach fé hasach an nachtú istíal ní réon chúis gáire is na filií a defir fé na raibh an cultúr Gaeilge a Seaghan. Agus ba tagartí den glib, hí tagartí den glib le fáil inis I gcuintí seachas an náta Éirinn. In áit na libine Éirinn in Áras Léantach, láimhne is fuichine in anad in Istréalda a spéal gulabríd ó Hiosaf. In oncas a bhí sé methe féin neu I stéal, na Gaeilge féin tas na tagartí tar ceisnacha a dhéanamh don na glib. Fé mar tála feiscin tin cían le eolaíomh I thulamhain. A luigh duine dar bannam gearóid sióg a bheith ag breithail glib a gearmh. An focail glib ásáid mar chéalach den rása ceann gan círe. Ní moltach in chéal a tholaigh focaláirithe thosaach an fichiú híis leis an bhocail a chuneirid. Agus bhí sáán gom le húntráil an doní sé cruúin a chuil sé gomnis. Go dtíobh an déann sin ná glib lús agus dishevelled hair. Seachas mar bhíoh sé sin gná stíal sa séú stíal. Fé sacha an fiú híis níor a daoine chu díon ar cheann mail a chuneirid inis. Fé mar a bheabhairigh an léirú deisibhéalach ar fragmentachas an Ghaeilge I bhocláir Timothy ní léin. Féin úntráil báld a bhí aige bhí an seanachil nó an rá. Is fear mail rá a bheith gan ceann. Bhí bhíis mar sin bhí stíal gruige Edmund Spencer éis teach an cín I measc phobal na hÉireann. Bhí eiliontóirí cosúla pádraig ó mhailóin agus ráirí Gallagher sásta ligean dá big gruige fás. Ach ar an mórgáir bhí muinte na hÉireann Gaeltacht agus ghalldacht, búmpatha I gcuine na glibbe. Thug brandán fortéir dó chéin le na oige agus íon léidir háir do hén. Mar Ghaeilge agus mar eiliontóir, go Ghaeilge na bheith chéan úna ar éon duine nuair a chlínig sé ar fult bra gruige a ligean ar hén. Ach fé mar deirm mar jaall ar a golaíonú cultúrtha. Bhí cultúr an short back inside take an cín agus mór a dhéil sé ar chacadíine trá ar buhantíocht agus seanchas a lorigige de chlár feisnéise a bhí á dhéanamhige. Sin freigar fuair sé ó bhean na bhain agus beidir gna náis go fin scéalsa. Íon chéasta is mór a chéasta baine ghóil, dánach casca is mór an áire a bheith gan fiol, kis mai ars agus barig de roig. Fuair sin mar aigre. Is stíal spéise go sé kis mai ars, seachas póg na hóin. Gaeilge atá gceist le tóin fóige, cosúil le dán lísigh mic bhard. Gcuireann Gaeilge leis an marigróige sa chás seo chomá. Tá focail glib beo ngátach farchadaine san éon híis is fiche chomá, agus fuair sa sin amach ar an slí chéanna le pádraig fratéir, sé sin ar an bháin. Fuinnes bailí na bocamach tróna bháin, ceann gan chiara ar an héin. Agus bei hecha glib thuair mé mar banacht ó mar fartí. Í bhágam átéganna seo sa cheansta chéanna í bhacha méis. Jarri chumáile próséas an chalínhe fé aimse glúiseach a bheocha na Gaeilge go raibh an gráin na goláir bhainte na Gaeilge ar bhiltúir bhuachas. Buníoch conra na Gaeilge sa bblion 1900 nóchas a trí chun dul neic leis I gceist seo. Dram dáréise salúnta canádach bhaite, agus níla dram na dhéachar in a good spruchanna a bhaintach. Ní bhraithnis dúis mar chud dá go mórta síoreachtais ar an duine ná bheith gléasta I gle de dhéon tús Éirannach birmileachs. Cuir cosc ar nagraíocht féin 1990. Ach bhí teannach mór ag meán chunar na Gaeilge ar folasathe cultúrtha an taobhstát. Nach raibh mórrán do ghlacha aige le rudaí measach a bheith gealda,
Fógraíoch gur bhí an Ghaeilge an chead teanga oifigiúil náisiúnta ann, gan do stádas ag an míorla ach teanga eile. Ní raibh an chead teanga náisiúnta oifigiúil ach ag chuid déag fan géad don déanaar dús. Agus chun feabhsa chuir an bhígúir sin, thucaigh an raine dachas go mún fhí gachéan áhar sí Ghaeilge gus na rangan in éán dús. Agus do gachéan rang ag gachéan na bhéil a luithe agus a bheith na hacfaní chuí I dachas ar fáil. Suirceach buig san dachadaí nuair bhí caige cuaig fan géad do galtaí scoile ag fáil tuma dachas Ghaeilge. Ach thosaigh maithateacht ar an bhígúir sin íag mar thura ar iarachtaí intlachtóirí cathairicha. Chána gur sa na raine dachas maiall ar bhrú dúlacht múntóirí go háirithe múna na Ghaeilge agus chomáile sin maiall ar an litríocht héanta himplaí bhéile de súil a dhéirigh ar Éirinn na hÉireann. Na ard á déanamh ar héal na hÉireann ar bhí. Bhí darcha an téirstáit in Cnámh Sparna fiú do dhaoine bhí báúile sin lehan, mar hampla na dtháiricha ó nuáin. Agus bailí dreann a chuir ar siúd a gcuine na hídéalaíochta sár gléalaí a bhí réim sa stát. Nach raibh mórrán á dhéanamh ar son na Ghaeilge dar lo. Bhíoh ceachtar an fíor Ghaeilge Ciarán Nuaáin ina chalún san Uachtáin inniu. Ceachtar a chaach fille a ddéireach Amhrán ar an seanós. I d'imríoch cluichí Gaeilge ach nach leabhróch Ghaeilge. Bhabhraigh sé seo chum scéal gur dúilteigh séamas ó Greann Ghaeilge a leabhart le hen thugáin, nuair a chuaigh imán go dtíon buam a Ollscoil Nua Eabhrac. I don't speak Irish to non-native speakers, I don't Seamus ó Greann le himman. Bé freigar bhí go imán ná ní leabhar bíorla le daoine na cainteoirí dúchas bíorla. Bhí a raine dachas in éanach le fritil an cholínithe cultúr hasannig á gáine ag an An Greann ag Flann O'Brien. I litir éireach mar chuid den chnúsach the reckonings of our ancestors. Dear friend, my son is being obliged to spend most of his time at school learning this compulsory English, instead of studying poetry or magic. What will he gain from English when he leaves the country? Not one note is spoken in Scotland other than Gaelic, and the kingdom of the Saxons is full of nobody but violent, ignorant savages. Éir atá an chomad ar nóig ar fé an fan Ghaeilge, a bhí cotíanta ag tosú an fiú hís. Daoine mar Timothy ó Níl ar ís, ag caint ar an lá gin fí the seed-divided Gael a ein tú ar ís. Bhí measa glúiseach na bhiúchan na Ghaeilge ar an dáthangachas an dosach áfach. Is sé tan sluptsa ó Flann Granúir, ach mar sin héin is stoilm gur sinnicúil an bhaise é ó Flann. Unsaí beag mar seo a dhéanamh ar an tumadachas Ghaeilge. Tá dóhan daoine sa tír a unsóig an tumadachas Ghaeilge inis, gan cainteoirí Ghaeilge agus scoláirí Ghaeilge a bheith chuir leis an slád. Is at an obair é. Bhí is a caint a scoláir Ghaeilge na Johnny, agus ní luigh mé anam nach nuair a luas leis gur a bhas arm gur an grifóir i bhain tainmh as an mhéil chláiste, agus gur Ghaeilge ar fadithe adar inis. Sé fegur bhí ag ná ó dós eile í sin ní fallóir. De dro-bheas albeit go magúil, ach ní higa mé. Tugann muinteach ach Ghaeilge lá bhrás go tarcasnach fós ar Ghaeilge ag an cuairt ar an Ghaeltacht lena go Ghaeilge le chleachtar. Agus tugann si Ghaeilge Castlemaine ar an sais Ghaeilge a bhíon cainteoirí bíorla atá marachtain sa Ghaeltacht. Is sé is actin na gáid a chág an cholínachas cultúrtha in Éirinn. Ach buinn cholínachas cultúrtha le ár stáir, agus is gád ó an eitleis. Le Greann mar uilis retricha, plastig ó a Ghaeilge dá le Flann O'Brien an tíoch a chosint ó dhearcha róchún ar cultúr na tíre. Tar éis a tail is mar cholínig is dóchóla a tháinig na Gael féin go hÉireann ar dús. Agus tháinig na lochlannig chuaníag sin normannig an cheadú leile agus an sasannig ar déir. Sin é an pointe is dócha a bhí leistíad an air a dénach in an béalbacht ar Éireannig a tháinig dúchas ile Ghaeilge lo féin. Cuoin ófar ar an óráid áféiseach úd dar hús a Ghaeilge in an béalbacht. Cuireann si glúndar ar mar chrí Ghaeilge betsa in neomh
caint gagan lifse an bheis Ghaeilge seo I lár na Gaeltachta. Ní mise do mar gur Gael mise, Tam Gaeilge chum a bhaithis go bean mo chuise, Gaeilge thuir hír thuas agus hias. Tá sibh si go léir fíor Ghaeilge mar géana. Ghaeilge de chlucht Gaeilge gus a tumlána gaibh. Ní réon dawn chu deasnach chu Gaeilge le fíor Ghaeilge a bhíonna caint fíor Ghaeilge Gaelí déobh na Gaelganna fíor Gaelí. By an Greann céanna a bhí sais an Greann céanna a bhí ag Pierre Fallaudó léirthóir Québécois. Sé Greann a bhí ge ná go dagan na hÉireann ag súile a bhaineann le féiniúlacht Québec sa lachar chéile. Bas sé go meach sé fíor jaachar teacht a réiteach ar na hÉireann seo go léir. Fiúdas na Québécois a haciíonn do thugar a federálach Canada. Thug sé Elvis Gratton mar hampla fictionúil de Québécois a bhuion a bheith ar a compáir de Canada. Ach nach féidir nechar leis freigar sin blií a thuirt ar a gceist an Canadach tú. Agus heasta go an fi seán hespeantíomh mar tas gan an Éirinn Québécois I sethe víos a trééis fo-theidil bhhéileann a choréis agus sé trúin nach féile I léirúdaí. Tá sé YouTube, is féile mé cuairta go YouTube. Fech mé ar ní. Tá YouTube fáil. Okay. Cíam raibh garage tá sé taisteal chuig tír fictionúil ar bannam Santa banana. Agus tá sé díreéis nasc etil de bháid in áitígan las mó de Canada. Stáilm gotíéis etil de bháid in America. Agus tá Francach an bhrenc site trasnú. Agus cuireann an Francach in ceiste an Canadachtú. An méid fóin muid má bhrúm. Tá sé teachta. Tá sé teachta bhfuil? If no me caint better definitely yeah. Tá Éirinn agus cainteoirí deagan in Canada chaitheanna nuas ar bhaintear Québec. Mar gheall bhí mé Éirinn agus cainteoirí deagan I Canada a chaitheanna nuas ar bhaintear Québec mar gheall ar folas a teanga an provinsia sin. Agus leis na hargóintí ceann céanna le na gahan roinnt de bhaintear na hÉireann anuas ar lucht na Gaeilge in Éirinn. Achas gá cíanamh go bhaintear Québec agus bhaintear na Gaeilge sa chur céanna. Tá an dáchailt uair fé equivalent mar lena bhféiniúlacht náisiúnta, mar thora ar chineálacha agsúla colínachais cultúra an déobh mo. Buireann gortú le cinbhlácht féiniúlachta dar nóid. Agus cosúil leis na dornálathe a dagan mion gháire ar an aghaidh go minic nuair a chortítar iad I Montrole. Déanais go léir gáire faoi go dtí go document ar réiteach eile. Agus sin é a chuite seachan fi seán ina bhaidh sibh léirú ar Agus Gratton. Pardon, vous êtes Canadien? Vous avez l'accent? Moi, je suis un Canadien québécois. Un Français, Canadien français. Ah bon? Un Américain du Nord français. Un francophone québécois canadien. Ah, c'est certain. Un Québécois d'expression canadienne, française, française. On est des Canadiens, oui, je vois. Américains, francophones d'Amérique du Nord. Oui, des Franco-Québécois. On est des Franco-Canadiens du Québec. Des Québécois canadiens. Les deux. C'est ça.
Well, tá me bhód an grúp ar Facebook Gaeilge bháin agus ní sé a rééis den daine comparáid le cás Québec agus le déanaí chud éigen nasc an áide agus sé bhí geiste sin nasc na rialach ar fad agus na dulga sí ar fad a chuirtar ar gnólachtaí agus ar cholachtaí in Québec agus an bhí ghuiinerána chun héamh nach féad mé sé le héad a bheith gine in Éirinn ach ceist gohór a bheit sin ar slí mar tá muintear Québec sa tromlach ar fad in Québec nócha fan géad den provincie is cainteáid Francíise iad. Níl caint an Montreal mar chathir ach an provincie mór san darbanam Québec. Nócha fan géad den Gléanar is cainteáid dúchas Francíise iad. Mar sin ní honan an cás an éair beidir go bheith fiorrá go bhfuil Québec so lá an jobh an cosúil le hÉireann san nachtaíos déag mas féidir fechan ar Québec mar náisiún atá i món na géad chéanna de cholínú cultúrthe a bhfuil béan an a bhór á gur á chur ar a teanga mar chuid an cholínú cultúr fé mar a déanach in Éirinn. Ach tá dóchas gom inis ní chéad méid bás Francíse Québec den ar lín agus a me sé an hásta bhfuil Québec andam ar slí nach bhfuil éire nachtaíise andam a chuis déir andam. Nach fear comparáid déanamh ó stadas na Franco-Ontarien nó na Franco Nouvelle-Écosse sin. Os ru gur mionlag atá gceist níos mó ná dúirtú hain tromlach atá gceist i Québec nach chuil sort of nach meid sé ó héamh na figurí ar smuoine túíomh comparáid a dhéanamh leis na grúpi sin. Tá sé anna chosúil tá cos na Gaeilge in Éirinn anna chosúil stádas na Francíise las mód i Québec. Tá sé anna chosúil agus fiúháin an teangacha déanach rábhílí sa trí in Éirinn tá sé anna chosúil le 8 bhí chuil ceanada idir béarla agus Francíse béarla agus Gaeilge in Éirinn ach se socha bhfuil statisticí na Gaeilge na cosúil le Francíse i gcuigí nó i bhrobann sí cosúil le Ontario. Right, just ag cóáil bhí agan in Ottawa le Janie Lowry na Sylvie Lamra Dúireach faoi an ceist sin agus tá an cosúachtaí ar fáda. Yeah, agus is mór an trú, an comisiir ceanga in Éirinn agus a fustal le Janie mar scuil an bhímar i gcógáil i ggurcaigh cúpla bliana hin Romania eile agus bhí an comisiir teanga as Canada ann agus de rinneadar anna chuid cóbrú le chéile chun an follasí lag amach agus is mór an trú agus tá comisiúnar teanga Québec ró íochfar agus tá sé duna domáiste de chúis na Francíse socha go cloiste go maiáil ar an gás bíad san sa bhíalann adálach ní astriadar spaghetti go Francíse sin an Francíse cathachar ar ná pato spaghetti mar sin ach spaghetti chuirech ar míochláir agus bhí sin rack an son an go sin teanga ach tá sinna déanamh domáiste chúis na Francíse in Québec. Darlumm gaféan ina mar achtain Québec na Francíse gálam ach cásan na mar sin den sé anna domáiste an chúis in úsáid na fád agus tá Parliament Québec i gcathair Québec. Ar fad caiithú má hasímuid a bheith páirteach sa saoil politúil Québec a haitú Francíse a Hollywood. An Francíse mar sin héin in Québec ní bhráchuid a chéanna an aine deanga ha bandúchasacha agus atá éon teanga Béarlan éidir ná Béarlan aine Francíse. Ní se ní mór an nasa Québec war an bandúchas ag na go teanga. Well, brúis it Francíse ar. Ní bhaim go seach scéal an món teangacha in Québec ná gceanada mar níl dómh an Ollscoil Nua Eabhrac. Heolóin agus brethim ná bhfuil Québec níos measa ná in provincie eile. Cás is mó mar le bhn dúchas i gceanada ná chalín
an Cailín son in New Brunswick. Sin class is most an ocht in Israel láthir. Agus ceistúin le Pól. More on Frankishoring, Paul Medalda in Ghana was out. Tom sé mu há round in Montreal, one round gus an round agus well in round ní ein chaint ar dúchas Frankí seán. An bon round atá gom bliana sin daine gur bhfuilis lo mí gan fóir. Lecht an a daine is gaiú dúchas Frankí siad agus tá Frankí ar a dáile ag bhídeile. Agus tá si gan hilsanach í a leir. So dra mar round chutá gom sa bon round. Agus leirm si Frankí agus bíarla sa round agus Spáin me sin agus gaibh no. Bhfuil ceistúin sa agus créit moment an sin agus Níl? Bhfuil tú cínte? Tá. Ok. So go bhfuil buchas ríiste